Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Madam Socorro iti pan nakakita na ni Dr. Alejandro iti ospital. Kinid daw nga ron ni Dr. Alejandro nga agsarita da. Iti day tamat lagun daway, nalagip manan ni Madam Socorro tinapasamak iti kakaisuna nga anak da. Iti may sangal daw, nagpatulong ni Dr. Alejandro kanina na saling ababaunan da, nga isimpada dagiti ladawan ni Madam Socorro, ganti anak da iti salas ti balay da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapauluhan. Estudyan tayo. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adday ta, Sir Alejandro. Naikabilon dito'y salas dagiti ladawan nyo kan ni Madam Socorro, kan ti anak yaw. Agawid akmeten, tasukunak pa'y ti apukok ije pagadalan. Mabalin ka di, adito ka pala ang balaya maturog, manang. Adda ngamin duty iti ospitalin ton rabi. Tapno adda kanwa nagiti babaunan diti balay. Sige, sir. No kasta ti kunayaw. Awagak pa'y nga rod ni Madam Socorro. Tapno ibagak asaan ko ang masukon ti apukok. Ha? Estudyante ni Socorro ti apo ko, manang? Sir. Sipod simrak ti apukok iti sped center ni Madam Socorro tinangisursuro kan kwa na. Kan uray no addan iti regular class, adalata ni Madam Socorro amangi 111 kan kwa na. No kasta. Iti Esped Center ti pangisursuruan ni Socorro. Sir. Iso ti maestra dagiti visually impaired students iti public school nga ayan na. Ay, nagagat ni Madam. Talaga determinado iti trabaho na. Iso apagaayat met dagiti estudyante na. Gaputa maisuro na ida ana imbag. Apay ngay, Madam. Awan mo ni Lola saling amang sukon kanyak. Nalipatan nan sa mutan ti oras ti panag-aawid dito'y pagadalan. Relax ka lang, Ariel. Ang mga nuumayan dito inilolam. Ni matlolam asaling ti umawawag. Ha? Mabit lang tasong bata ka. Hello, Manang Saling. Hello, Madam. Pasensya kayo no italaang nga ibagak ka na kayo. Ay saan ko pa'y laang ang masukon ni Ariel ita. Gapot ako na nga minti amok, aditoyak ka no pa'y laang balay da maturog. Adda ka no nga min duty na ija ospital. Kasta ka di manang. O sige nga Rod, ijay pa'y laang balay ti pagturugan ni Ariel. Tanarigat mat no agmay may salatan ijay balayo. Ay, agyaman naklaunay, Madam. Ay, nakababain pa yan kada kayo. Awan parikot, Manang. Maawatak. Gaputa aday ukat nga ron ti balayo. Kan may sa awan met kadwak ijay balay. Iso nga awan parikot nga oray maturog ijay ni Ariel. Nagimas ang tilutluto yung asidaan, Lola. Mabisinak matan. Talaga nagluto ak iti naimas asidaan, Maray apok. Nakababain mo't iti gayim mo no pasig anatang ti ipasangot akan kwa na. Saan ang napili ti sidaan ni Jenna, Lola? Kinapudno na. Pag-aayat na unay ti pakbot yung. No siya, kayat ko di prito a karne. Gapot naman mano kayo nga agluto iti karne. Iso akaadwom to ti mangan inton madamdama. Gapota inton bigat. Lamas kan natang tumanan ti ilutok. Ha? Lola Inday, Marie, adakon. Ada ni Jenna. Siya kon ti mangilikot iti daw, Lola. Ituloy yung latan ti agluto. Oo, adtuyan ti gatas mo, Ariel Barok. Inumam sakbay maturog ka. Agyamanak, Madam. Kumusta matan tirik nayo? Saan ka di anasakit ti ulo yo?
Saan kayo ka din na maululaw? Medyo nasakit pa ila ang tiulok. Ngam kabaulak meten. Nagtumarak meten iti agas kalpasan ti pananganta. Madanagan nak ngamin itay kada kayo, madam. Kunak no matumba kayo iti nagtugawan nyo. Sapay di kayo matulungan no bilang. Gaputasaan kayo kat nga rod makita. Madam, pasensya kayo lakuman no agdamagak kada kayo. Nang nagkungamin itay, nga ibalbalikas yo ti maipapan iti anak yo. Adda ka di anak yo, madam? Juan Barok, adda anak ko. Iso na laeng tapi mo sayan. Anya? Lalaki ti anak ko. No si bibiyag pa'y lakuma. Katawan am laeng. Sayang, madam. Saan na narik na ti pamatagyo, kas ina? Kas kanyak? Saan kumat anarik na ti pamatag ti may nga ina? Gaputat ni maten lola ti kadkadwak ngaging iti panagdakkel ko. Anong mayos laeng? Gaputan na singpat ni lola. Ken, adda kayo matapan na kainak, madam. Iswa sa anak unay analiday. Friend, nalpas kon ana edit si portfolio. Mabalin na nga i-print. Uray siyak BFF. Nalpas ko matan ngayon kabil dagiti daduma a pictures iti portfolio. Awanan parikot. Mabalin ta nga rodon ti agipasa inton bigat. Kalpasan ti klase tayo di sped center. Makaturturog ako. Awanan ti parikot ta. Iso ang mabalintan ti maturog, friend. Sige nga rod, friend. Maturog tan. Tamasapa tapay nga agreeing inton bigat. Naisayangkat konti operasyon karagiti doa pasyente. Apay nga takas to'y tiritnak. Sa anak ang makaid na. Naalak ti cellphone number ni Socorro kanimanang saling. Kanaamuak no sa dino ti pagnanaadan na ita. Kasla kayat ko nga awakan. Makaamunitan. Padasak nga awagan ni Socorro. Kat sapay la kumatasong batan na ti awag ko. Sino nga tatiw mauawag kanyak? No muna takas to yung oras pa iti panaturog. Sapay nagsakit manan ti ulok. Anay ko. Ikagumakasumbatan ti awag ko iti cellphone. Parang matulungan na kamapan iti ospital. Hello? Hello, Socorro. Apay akas na titimag mo. Akas na marigrigatan ka. Anyat mapaspasamakan ka. Nagsakit ti ulok. Kasla di akon kabaalan ti sakit na. Anay ko! Magandang. Umayag dito pag nanadamit-damit lang. Ipan ka dito ospital nga ayan ko. Anya? Madam, apa yan? Anya mapaspasamak? Agsakit ka di man ng tiulo yo? Ariel Barok. Jakon kabaalan. Talaga sobrang ti sakit ti ulok. Kasano day to yun, madam? Kasapay jak kabisado nga aramadan ti cellphone nyo. Madam, adalugan na dimtang. Ang mga no isudaytan tinakasari tayo itay. Siyak langin di mang sabat kan kwa na, madam. Andrea, adda ka di reviewer mo iti Filipino kan English subject tayo? Nalipatak nga imbaga kan kay di kalman nga wanggayam ti reviewer ko. Iso adjak na review ti daddo maa lessons tayo. Adda Mark. Iso na lang ta saan anak ka braille. Adda iti recorder ko. Ipabulot ko langan kan ka. Iti kasta, makapag-review ka pa para iti exam tayo inton malam. Alaman nga rod, katagyaman ka. Naimbagpay kan ka, tada recorder mo. Ngamsyak, uray cellphone, awan. Gaputawan pa'y kwarta dananang kantatang ko. Regalo day ta kanyak ni Papa Idi.
Imbaglaangan taim palubos dagiti teachers nga ag-record ka dagiti discussions. Gaputa saan tayo mat makita dagiti isurusurat da iti blackboard. Man nakaawat dagiti teachers tayo iti regular class tayo. Iso nga okay laeng no i-record dagiti lessons. Nga masapul latang agdengeg tayo na imbag kadakwada. Ay na, Ariel Apok. Imbag ta nakita ka adagos dito ospital nga ayan ni Madam Socorro. Pasensya ka na, no itaakla ang anak ka umay. Lola, kumusta nga tan ni Madam? Nakasari tayo ka din ti lalaki at timulong kan kuana? Ay, saan pa'y nga road? Madam ati panangasikaso ni Dr. Alejandro Cancwana. Ay, amangan no inton Madam Damalaang. Maamuan tayo ti sitwasyon na. Doktor Gayam ti maije balay ni Madam. Kan kadwa na pa'y ti driver na. Iswa nakasurutak dito ospital. Anay, adaytan ni Dr. Alejandro. Umasidegan dito'y ayanta. Apay ka di akalat nga inawagan nak itay, Marie. Kas kala mapukpukaw. Gimatang kami laang mat kada Andrea kan Mark ti lunch tayo. Adanas kan amaamuan nyo. Ha? Anya day ta, madam? Win nga agpaiso, madam. Ni Madam Socorro, adda ita iti ospital. Ha? Sigunda ita iti gayam na maestramot laang dito eh. Anya? Apay ka no? Anya tinapasamak? Kalaat ka mo ta nagsakit ti ulo na idirabi eh. Naimbag ata day mawag kan kuana. Isa na tulungan da adagos. Sapay ko mga rod, tagimbag adagos ni Madam. Sir Alejandro, kumusta ni Madam Socorro? Nayakaran iti silid. Iso na lang ta nakaturog pa lang aging gaita. Gayam, anyay tayong tinagan mo, Barok. Ariel tinagan ko, doktor. Apay akanayon nga agsakit ti ulo ni Madam. Sir, kalaat mo tan ti panagliday man ang terupayo. Manang saling, Ariel, Barok. At danadagsa na sakit ni Socorro. Brain cancer. Stage 1. Dahita tingapunan no apay akanayon ngagsakit ti ulo na. Anya? Nasayat na nakariing kan Socorro. Kastaunay ti danag mi kanya Ariel. Tamarigatan kahit ti panagsakit ti ulo mi dirabi. Sa dino ti ayan ni Ariel. Imbatim ka di ngagmay say jay balay. Kasanuan na am ti cellphone number kan ti balay ko. Intuludon ti driver ko. Isoda ka ni Manang Saling. Nabayagan ngagtrabaho kanyak kas babaunan ni Manang Saling. Imbagana no sa dino ti pagnana Adam. Kan inalak matan kan kuha na ti number mo. Kayat ka makasarita. Apo ko nagayam di may sa visually impaired nga estudyante. Kayat kon ti akawin. Tiyak kayatan dito ospital. Pangaasim tayawid na kon, Alejandro. Sana mabalin. Urayan tapay ti ibaga ti doktor. Nasaysaya at noagyan kapay dito ospital. Iti kasta, maipaay amin na kasapulam. Kumusta nga ta ni Madam Socorro? Saan mo ka di pa'y nakita nag-online iti messenger na, Marie? Saan pa'y? Ang mga nood dapay lang iti ospital. Dandani saan ang makakonsentrate dagiti learners tayo iti exam da. Nang runa ni Ariel. Wan nga rod, friend. Talaga napatag ni Madam kadakwada. Ngamno pa'y kasta. Inka gumaan dalat nga inlepas ti ag-exam. Kan, nakasarag pa'y ni Ariel. Uray no nala daw iti sumagmamano a minuto. Uray saan pa'y lang ang makastrat ni Madam Socorro. Aramay doon talata dagiti responsibilidad ta. Kas student teacher. Tapno awan to ti parikot no agsublin dito'y pagadalan.
Ay, apok, itapay ti panagsangit mo. Ay, husto ko man. Siyak ti madandanagan para ken ka. Lola, malidayanak lang amin. Malidayanak itinamwak. Isuman lang ayam. Apirmi ti sakit ti ulo ni Madam Socorro. Tagayam. Ada na nagsinasakit na. Diyak kaya't mapukaw ni Madam. Lola. Apok, agtalag tayo iti Diyos. Agimbag tumatlaan ni Madam Socorro. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauluhan. Estudyante. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.